Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan, salam Borneo. Mohon maaf saya terpaksa duduk di sofa ni sebab penat satu hari bekerja. Penat juga tadi bagi ceramah sikit-sikit dengan saya punya orang. Jadi saya duduk dulu. Hari ini ada satu perkongsian, alhamdulillah, perkongsian yang cukup menarik dan saya rasa perlu di-share, yaitu satu kereta biba. Ya, kereta biba tu masalah dia sekarang ada dua, tapi saya tahu sudah satu di penggambaran yang pertama kita ada bahas. Sebelum kita lebih lanjut membahas tentang kereta biba ini berkenaan dengan ekon, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipermudahkan. Ya. Jadi apa yang kita mau kongsi pada hari ini, yang satu biba. Orang ini sudah pernah pergi bengkel dan orang ini pun ada tertengok saya punya YouTube. Dan masalah dia saya rasa bagus owner dia sendiri cakap apa masalah ekon dia ini dan apa yang telah dia ganti dan apa sebenarnya yang terjadi. Dan saya hanya memberi solusi saja. Jadi kita akan dengar sendirilah apa kata ownernya. Ownernya di sebelah saya. Apa masalah kereta kau ini, bos? Iya, selamat petang. Masalah kereta saya ini sekarang, kereta ini baru saya pakai lebih kurang dalam 2-3 minggu lah. Sebelum ini saya swap sama orang lah, swap motor sama swap kereta nih. Jadi swap ayam lah. Owner lama tuh cakap, dia bilang kereta ini masalah kompresor, ekon lah, masalah kompresor. Bila sudah sampai kompresor dia tuh kan, saya cari-cari bengkel, cari search di Google lah, cari-cari di Google. Keluar pula ada satu bengkel nih di, tidak mau sebut nama bengkel lah, area-area sini juga. Lepas itu saya bawa kereta nih pergi sana, pergi pasang, kira mau pasang tuh saja lah kompresor. Bila sudah pasang kompresor, isi gas, ditolak pula gas. Dia cakap, dia bilang mungkin filter kondenser, dia bilang. Dibukanya dia bilang filter tuh sumbat. Lepas tuh dicuci kondenser tuh sama juga, sumbat juga dia bilang. Last tidak selesai, saya beli kondenser baru lah. Kondenser baru, coiling baru. Lepas tuh bila valve sama yang valve di sana tuh, valve itu ada tukar. Lepas tuh bila sudah tukar tuh kan, dorong mau kasih hidup ekon, mau kasih masuk gas, tidak hidup kompresor. Cari, dia bilang kau punya nih yang rusak tuh, yang PCB. Terus dia inilah, dia mana yang rusak? Ini iya itu. Coba tengok. Jadi ada beli satu baru kan? Ada sana tuh. Ini yang rusak. Lepas tuh dia pergi, ada satu wire lah, dia pergi ambil di sini, dia pergi direct lah. Lepas tuh direct pergi di apa nama sana tuh, fuse semua tuh. Itulah dia pergi direct. Lepas tuh bila sudah berjalan kereta nih pandai batuk-batuk, tidak stabil apa semua. Las saya pergi cabut yang dia pergi pasang tuh. Baru cari-cari di YouTube, terjumpalah dia punya apa nih, kedai nih. Terus satu kali bawa pergi sinilah buat semualah, engine apa semua, wiring semua, sinilah buat semua. Oke, makasih saudara, apa nama saudara kita? Saudara Brian. Kita alhamdulillah, minta maaf saya duduk, bukan saya sombong, mau berdiri, penat tapak kaki saya. Sekejap boleh saya berdiri. Dia begini. Sebenarnya yang buat ekon ini pun saya kenal juga, dan bukan kata saya cakap saya pandai. Mungkin dia terlepas pandang saja mungkali, ataupun mungkin kemahiran wiring dia agak kurang barangkali lah, tidak tahulah kan. Jadi apa yang terjadi dengan kereta ini sebenarnya macam ni. Kalau kita tengok di sini, saya rasa owner pun kasih nampak. So jom kita tengok apa masalahnya sebenarnya kereta ni. Dia kasih direct begini. Dia ambil kaki 8 nih, dia ambil wire nih. Wire ini size-nya adalah 2.5 mm. Ini sebenarnya wire karan rumah. Dia looping begini. Sekejap saya buka. Coba ambilan dulu screwdriver. Dia looping begini. Dia looping. Jadi kita buka dulu.
Okey. Right, buka dulu dua-dua ni. Buka ni. Okey, komponen satu orang buka. Dia ambil wire yang ini ni, kaki 86 ni, dia masuk sini. Daripada wire ni, okey, buka dulu satu orang. Saya kasih contoh dulu. Jangan pakai itulah, pakai ini. Saya takut dia pecah lah gitu. Okey, masuk gini saja. Goyang-goyang sambil tekan-tekan. Goyang-goyang, tekan. Okey. Okey, ini kalau kita tengok di sini walaupun tulisannya tidak ada, ini adalah kompresor. Ini adalah kompresor punya relay. Yang ini adalah relay mana lagi satu? Ini adalah relay fan motor, itu kipas dia sini. Okey, saya olok-olok pasang pasal setengah mati juga mau kasih keluar. Okey, kita masuk sini. So, apa yang terjadi dengan kereta ini? Dia ambil ini wire, dia looping di sini. Dia looping nih, dia nampak lubang nih. Ini dah sampai berlubang-lubang di bekangkang sudah lubang dia nih. Kita pasang kompresor ikut aliran betul pun jadi masalah sudah. Pasal lubang tu jadi besar tuh. Jadi kita masuk sini dia buat. Saya buat ala-ala ini, saya tidak tekan juga. Saya buat ala-ala aja macam mana yang dia datang. Okey. Jadi beginilah keadaan dia. Mungkin dia terlepas pandang kah macam mana. Alasan dia buat begini kalau ikut laporan owner dia bilang PCB rosak, betul lah? Betul lah? Ya. Kasih dulu dia bilang. PCB rosak dia bilang. Ya, sebab tu bila tekan tu on off. Dia bilang alasannya dia tekan di PCB yang ini. Kameramen sebelah sana. PCB itu yang ini. PCB itu yang ini. Alasan dia bilang kenapa? Sebab dia tekan AC tidak berjalan tu kompresor, betul lah? Ya. Tekan AC ini tidak boleh jalan dan ini pun tidak boleh jalan, apapun tidak boleh jalan. Jadi dia punya cadangan, dia kata AC ini bila ini rosak, dia suruh ganti 1 biji dan owner ni pun sudah beli 1 biji. Nah, tapi persoalan dia, betulkah walaupun dia second, tapi betulkah ini barang rosak? Ini sekarang asal dia saya belum tukar lagi, tapi mungkin dia tukar juga lah balik ini sebab patah juga nih. Patah nih. Tapi isu patah mungkin saya boleh terima, tapi kalau dia bilang rosak ini kita tidak boleh terima sebab PCB ini tidak rosak. PCB ini tidak rusak. Dan yang mengejutkan kita wire nih daripada thermostat regulator ini dia sambung. Nampak ni wire 2.5 mm, ini wire selalu setrika pakai ni ataupun wire rumah lah. Nah ini dia pasang sini, dia looping wire hitam, dia keluar sini wire hitam. Nampak tadi wire hitam tuh? Wire hitam tuh dia looping sini, dia keluar sini, dia pergi kompresor punya. Ni kompresor ini hitam tadi ni dalam, tengok ni lurus ni di dalamnya. Ni wire ni dari dalam. Lepas tu dia daripada sini dia looping lagi pergi kipas. Persoalan dia kalau ia pun betul-betul dia looping sana. Aduh. Apa guna? Kenapa dia tidak looping di PGSC saja ataupun di blower? Kenapa mesti mau looping di sini? Kalau ia pun dia mau wiring lah. Sebab ini termistor ni dia hanya negatif masuk dan negatif keluar dan tidak ada on off di sini. Sebab itu hidup kunci kah, on AC kah tidak pandai off nih. Betul tidak? Tidak pandai off. Dia off engine baru. Off engine baru dia off juga. Jadi kasihanlah itu kompresor berjalan saya tidak ada gunanya. Lepas tu satu kelemahan dia buat begini, dia bypass menyebabkan RPM drop dalam enjinnya ini memang bermasalah sudah, yaitu ISC masalah, yaitu stepper motor dan juga beberapa sensor lain yang wirenya terputus, injektor terputus, betul lah. Kita sudah bikin di video post dan sekarang dia bikin lagi beban baru tanpa ECU tahu. Lagilah drop itu RPM, betul drop lah, ya, sampai terinjut-injut kan, sampai bunyi kapal lah. Sampai bunyi bilang kapal, dah tahu kapal apa lah itu, kapal speedboat kali. Jadi dia sudah looping begini, ini salah. Kalau ia pun mau bypass pun, aduh, kalau bypass begini memang tidak ngam lah. Pasal kalau kau buat begini, kau direct kasih hidup kompresor tanpa diketahui oleh ECU, menyebabkan RPM drop. Okey, untuk lebih conclusionnya tentang benda ini, sebab mungkin dia tidak tahu ke Allahu alam. Okey, saya pun tidak mau cakap saya pandai. Tapi apa yang saya tahu saya share lah. Saya ada cipta, saya punya diagram sendiri. Tidak ada tengok kitab mana-mana, tidak ada tengok di Google, tidak ada. Pokoknya main kepala otak saya ni. Sekarang ini saya fikir logiknya. Okey, sebenarnya ini salah. Okey, jadi kita pergi papan tulis, saya terangkan macam mana benda ini bekerja. Okey, jadi minta maaf sekiranya ada kekurangan di sini, minta maaf. Sebab saya ini menggunakan kepala otak saya sini, tidak ada kita tengok kitab. Tidak ada kita tengok buku rujukan. Okey, kalau kameramen boleh fokus di sini, boleh nampak? Okey, sekarang ini PCB, saya ambil PCB di dalam. Tolong saya ambil PCB.
Mungkin lambat sikit ni video Ya, mau ilmu free ni, mau lebih yang minta maaf lah panjang sikit. Okey, ini PCB. Nampak ni PCB? Ini PCB ini. Ini PCB. Kita pusing nombor 1, nombor 2, nombor 3. Inilah. PCB. Kena ingat, PCB ini tidak ada positif. Dia daripada grounding, dia yang akan separate. Jadi, apa juga yang memeningkan kita sebenarnya? Daripada sini PCB, kita on blower. Ini blower nombor 1. Ambil. Ambil dia punya button. Cabut buttonnya 1, pinjam 1 saja. Tak payah 3, 1 saja. Okey? Ketika kita on ini, okey, kita on, masuk. Okey? Kita pusing. 1, kita pusing saja begini, terus hantar current daripada sini, daripada grounding masuk, terus pergi AC. AC standby, tekan, terus hantar pergi amplifier. Amplifier keluar ada, tapi kereta ini tidak pakai amplifier. Dia terus pergi isi ECU. Apa fungsi amplifier sebenarnya? 1, dia detect AC on ke tidak. Untuk hidup kompresor dia perlukan AC. AC itu yang inilah. Kadang-kadang kita jumpa case juga ini rosak di dalam ni. Tapi kena ingat, dalam ni ada input masuk negatif dan input negatif keluar. Maksudnya daripada sini blower ke on blower, dia ambil negatif, dia bawa pergi sini. Daripada sini dia on lagi, baru dia hantar pergi amplifier. Kalau tidak ada amplifier, dia hantar terus pergi ECU. Oleh kerana Viva ini tidak ada ECU, Myvi tiada ECU. Viva tiada amplifier, Myvi tiada amplifier, Avanza tiada amplifier, dia cuma ada ECU saja. Jadi aircon siapa jaga? Aircon dia jaga direct. Dia jaga direct. Jadi kalau macam Saga FLX, dia ada amplifier dia, Kancil ada amplifier dia, Wira ada amplifier dia, Van Hiace ada amplifier dia. Jadi tak kisahlah ada amplifier ke tiada amplifier, itu saya buat macam putus-putus menunjukkan kalau ada amplifier. Amplifier fungsinya dia akan AC, thermistor, pressure switch, thermostat, regulator, RPM. Dia dapat semua maklumat, baru dia minta demand request, iaitu pergi ECU. Okey, sekarang satu orang coba scan, nanti standby sebelum kita pergi kereta. Scan sedia, macam mana kita tengok data stream dia. Okey, untuk case yang ini, untuk dia hidupkan di sebelah kiri saya ni. Okey, boleh nampak ke kameraman sini? Okey, ini relay. Relay. Coba kameraman tengok sini kaki relay. Kalau perasan kaki relay ni dia ada 87, betul? Ada 87, ada 30. Ini 30. Sekejap saya kasih gambar. Ini 30. 87 yang pergi device, 87 yang ini, yang di atas ni, 87 ni, 2 ni. Ada 5 kaki, 87. Nampak? Ada kaki 87, nampak tak kameraman? 87 ini pergi device. Okey, 30 yang ini. Betul lah, 30 nampak? 30. 85 yang ini. 85 positif. Ini 86 negatif. Ini dari ECU. Nampak? Ini untuk relay kompresor. So relay ada 2. Satu relay kompresor. Nih, kita cerita ekon Kita relay kompresor nih, nampak 86. 86 daripada ECU hantar karan. Sebelum ECU hantar karan 86, kena ingat 86 nih kompresor, relay kompresor 86. 85 dari kunci kita on. 86 dari ECU. Okey, 30 daripada fuse. Daripada fuse lah, direct battery. 87 pergi device. Okey, begitu juga relay fan motor. 85 daripada kunci. 85 daripada kunci. Relay fan motor 86 dari ECU negatif. 87 pergi device fan motor. Yang fan motor satu lagi direct grounding. Kompresor pun direct grounding. 87 daripada relay masing-masing. So jom kita pergi sana. Sekarang saya buka. Macam mana kita tahu dia daripada kunci? Okey, kameraman sini dekat. Okey, sekarang kita cerita kelemahan. Kenapa saya cerita diagram ni? Takut-takut ada orang tak faham. Jadi sekarang ni kita tengok. Ini relay saya cabut. Okey, relay ni dia duduk macam ni. Okey. Sekarang ni kita tengok. Ini relay kompresor, betul lah? Ini relay kompresor. Tengok ada tulis ni, relay kompresor radiator. Okey, sekarang tengok. Ini pergi kompresor. Coba tengok kameraman, saya tekan direct. Dengar sana. Tengok kamera. Okey, ini 87. Saya direct nampak? Tu kompresor. Nampak tu magnet tu? Berpusing Tengok.
Okey, ini 87. Okey, kameraman sini balik. Okey, 87. Okey. 87 ini. Okey, yang kipas pula 87 mana ini? Saya direct kipas akan hidup. Tengok kipas. Nampak? Ini kipas. Ini. Nampak? Nampak kaki tangan saya? Nampak kipas jalan? Saya buka dulu. Tuh kipas jalan. Dengar tuh bunyi. Tuh. Dengar bunyi pun tahu berpusing tuh. Nampak kipas pusing? Okey. Saya pusing. Nampak tuh pusing kipas? Saya direct, tengok tangan saya direct positif. Ini 87. Jadi kaki 87 yang ini. Yang 30 yang ini. Ini 30. Nah, 30 yang ini. Ini 87 pergi device. Saya bagi. Ingat, test pen saya ni boleh mendetek arus. Kalau dia keluar merah, maknanya positif. Kalau dia keluar begini hijau, dia negatif. Dalam masa yang sama, bila saya tekan begini, saya kasih arus positif. Kalau saya tekan belakang, dia jadi negatif. Sebab itu bila kita dalam keadaan emergency, relay rosak di tengah jalan, kipas tidak dapat bersifat relay, kita boleh menggunakan pendekatan, tapi jangan diamalkan. Kena cari relay, fuse begini, kita just touching saja begini. Tapi hati-hati. Nampak? Kipas boleh jalan ke tidak? Jalan. Kalau kipas emergency di tengah jalan, di tengah hutan, tidak ada relay, takkan kau mau biarkan enjin kau overheat? Kita boleh directkan sementara. Yaitu kaki 87 dengan 30 kita sambung. Okey? Jadi sekarang ini saya bukan suruh kau bypass. Saya tidak suka orang yang modified bypass ni. Itu emergency. Okey. Jadi sekarang ini wiring pergi kipas okey. Saya direct tanpa menggunakan relay, tanpa menggunakan arahan ECU. Sekarang ni magnet pun saya kasih direct. Tengok sana satu kali lagi. 87 okey. Tuh, nampak bergerak. So tiada ada isu kompresor rosak, tiada isu magnet rosak, tiada isu wiring rosak. Mau lagi? Ini kipas, ini kompresor. Okey, jadi begitu cara kita cek. Jadi sekarang ini persoalan dia balik kepada tadi 85. Okey, 87 sudah dapat, 30 yang ini. 30 ni tidak ikut kunci, nampak ni merah. 30 ini merah, nampak? Kita tidak letak apa-apa. Ini pergi device, ini ikut kunci. Coba tengok apa beza 30 dengan 87. Okey. 87 kita mau tahu dengan 85, dia mesti warna tebal ke selalunya tebal. Ini hanya signal 2, 85 dengan 86. So sekarang ini kita mau tahu 87 86, 87 dan 30 sama-sama positif. Okey. Dia ikut kunci. Coba on off kunci. Tengok kameramen, tengok fokus ini. Wih, terang. On. Okey, merah. Off. Off. Jadi dia bertukar, jadi ini ikut kunci. Yang ini kau on off kunci kah, kau apakah dia tidak akan on off. Coba on off kunci. Off, dia tidak akan mati kecuali fuse putus. Itu 30. Ini. Jom, kameramen sini. Ini 30, nampak? 30 dia tidak ada ikut kunci. Yang ikut kunci hanya 85 tadi. Yang 30 direct fuse. Dia ada fuse di tengah nih. Fuse. 30 nih. Nampak? 30 ini ada fuse. 30 ini ada fuse. Sama juga relay untuk fan motor, relay dengan kompresor, dia ada fuse untuk kaki 30. 87 dia pergi device yang tadi saya direct kipas dengan ni. 85, 86 yang kita mau cerita. Persoalan kereta ini tadi, dia kasih direct. Dia ambil ini wire ini 86, dia pergi cocok, dia direct daripada termostat regulator ni, dia ambil ni wire ni, dia bawa pergi sini. Nih. Dia bawa. Ini pun dia looping lagi pergi sebelah sini. Apa yang terjadi bila dia buat begini? Satu, ECU dia tidak tahu on aircon ke tidak. Bila dia tidak tahu, RPM akan drop. Jadi gila, dia jadi beban. Sebab itu, kita kena paham. Untuk dia menghidupkan kompresor ini bukan bypass begini. Bukan dengan cara kita bawa wiring. Kalau kau bypass begini daripada wire thermostat regulator, kenapa kalau ia pun, minta maaf lah, kalau ia pun tiada ada ambillah daripada AC switch ni ataupun tu panel board yang nomor 1 regulator punya tu pusing. Jadi kenapa anda ambil dari sana? Jadi bila dia buat thermostat regulator yang ini dia pasang sekarang ni, coba kameramen kita masuk sana, kita tengok. Ini thermostat regulator ni dia ambil ni. Ini adjust sejuk ni, ini dia ambil dari sini. Thermostat regulator ni kita nampak adjust sejuk berapa sejuk kita mau. Nampak?
Begitu. Kita tengok. Gitu. Diambil dari sini. Kalau diambil begini, apa gunanya? Tidak pandai op itu. Satu lagi. Kedua, kelemahan dia. ECU tidak tahu. Bila ECU tidak tahu, RPM drop. Bila RPM drop, kompresor akan taktuk-taktuk. Jadi itu masalah dia. Jadi sekarang ini, saya buat diagram. Bukan saya kata saya pandai. Supaya kita sama-sama belajar. Jangan bypass sembarangan. Nanti kalau sila-sila hari bulan, kan 86 ini ECU. Nih, ECU. Andai kata tadi kamu direct ini, nasib negatif di direct. Kalau positif di direct, hangkang ECU. Yang ini 86. Nampak ini? Ini on kunci. On kunci. Okey, ini on kunci 85 dari kunci ya, 85. 85 okey, serentak hidup betul. Dari kunci. Ini dari 30, betul? 30. Okey. Yang ini dari ECU. Nasib baik tadi dia kasih negatif daripada sini. Kalau dia letak positif, hancur ECU. Hancur ECU, rosak ECU. Matilah orangnya. Membayarlah kau ECU lagi 800. Okey? Jadi kita balik pada persoalan sini. Balik pada diagram tadi ini. Sekiranya ini diagram daripada PCB yang ini kita on. Kita on kipas 1 2. Kita on. Kita on saja, belum lagi aircon sehingga kita tekan AC. Tekan AC. AC. Setelah kita tekan AC, dia hantar info pergi permintaan ke amplifier. Kau demand pergi amplifier. Kalau ada amplifier, kalau tidak ada amplifier dia demand pergi ECU. Tapi ECU belum kasih lagi negatif nih. Dia tidak kasih negatif. Ni Pak, 86 negatif. Dia belum kasih. Dia belum kasih. Ini kecil padam balik ya. Dia belum kasih. Nanti kamu pening pula. Okey. Dia kasih dia demand amplifier, dia demand. Dia demand, dia bilang, aku mau kasih minta on aircon. Dia bilang amplifier nanti dulu. Kalau ada amplifier, kalau ada ECU dia bilang direct ECU, macam ini direct ECU. Macam Biba direct ECU. Biba. Direct ECU. Direct. Tidak ada amplifier. Jadi semua AC switch, thermistor, pressure switch, thermostat, regulator, RPM semua ni dia jaga. Okey, dia kata ini PCB, dia bilang, kasih on aircon. Dia bilang nanti dulu. Saya tanya dulu AC switch sudah tekan ke belum? Thermistor sambung ke dekat dengan cooling coil. Pressure switch ada gas ke tidak? Thermostat regulator pusing ke tidak? Dengan RPM sampai ke 1000. Kalau bawah 500 dia akan taktuk-taktuk. Dia tidak akan kasih hidup juga. Dia tidak akan hantar signal negatif. Setelah itu, setelah dia semua okey, AC switch okey, thermistor bersambung, pressure switch detect bilang ada gas. Sebaiknya detect ada gas. Ada gas ke tidak? Atau tidak? Kalau kita minta demand AC tiada gas, dia tidak akan off juga. Artinya tidak mau bagi juga negatif pergi relay fan motor dan juga relay kompresor. Jadi katalah sudah ada gas, dia tanya ini semua. Sudah dia tanya ini semua. Baru lagi dia tanya askarnya ini ECU. Askar ECU ini maksudnya dia harap ini input yang lain. Dia tanya sistem engine. Tapi biasanya bila kita on aircon, yang berkorelasi secara langsung adalah dua saja. Yaitu apa dia? Dia akan tanya ECT sensor. Mana ECT sensor ni? Ini. Ini berkorelasi. Bila kita on aircon, RPM semua sudah okey, dia akan tanya askar ECT sensor. Temperature okey ke tidak engine? Kalau engine panas, dia pun tidak akan hantar signal negatif ke 86. Paham? Apabila dia bilang engine coolant, dia bilang, okey bosku, temperature mantap. Dia kasih negatif. Bila dia kasih negatif, dalam masa sama dia akan arahkan output. Kompresornya akan on. Dalam masa yang sama kipas akan on. Ini kipas dengan kompresor on. Dalam masa yang sama juga ISC, yaitu idling servo control. Yang ini ataupun stepper motor akan gustan ke belakang untuk bagi udara lebih. Yang ini. Seterusnya, setelah dia bagi begitu, kita azan ke sudah? Belum. Okey, jadi setelah begitu, kompresor on, kipas on, ISC pun dia akan naik RPM untuk kasih stability RPM. Sebab ECU sudah mengarahkan output. Input sudah dapat. Input yang berkorelasi dengan aircon adalah ECT sensor. Sebab itu engine kalau panas dia tidak akan kasih aircon. Bukan aircon masalah, engine kau masalah. Jadi jangan salahkan aircon dulu kalau engine anda tidak sejuk. Kompresor anda tidak jalan, tidak sejuk. Sebab yang kasih sejuk aircon adalah kompresor. Kompresor pula ECU akan cut. Sebab kenapa? Engine coolant temperature cakap melebihi 100 darjah Celsius. Jangan kau kasih hidup bosku, aku sudah demam, kau kasih lagi aku beban. Tambahlah aku nanti demam. Jadi dia tidak akan bagi negatif. Jadi maka itu kenapa engine naik temperaturenya dia tidak akan
hantar signal negatif ke kompresor fan motor dan juga ini relay kompresor, tidak akan hantar. Okey, sekarang ini yang berkoordinasi ACT dan juga kanister ni yang itu tiada kaitan sebenarnya, tapi inilah output yang akan bekerja di bagian aircon. Okey, yang bekerja hanya 3 saja ni. Ini sahaja yang ada kaitan dengan aircon tu. Yang lain tu bekerja melalui arahan. Bila dia kata oksigen lebih, yang lain pun yang lain macam IAT ni biasalah dia baca udara. Yang lain-lain tu macam solenoid, OCV, oil control valve, TPS, ini semua adalah tentara enjin. Bila input semuanya okey, barulah dia tanya sistem semuanya untuk hantar signal negatif. Bila dia hantar signal negatif, dalam masa yang sama dia akan jalan kompresor, kipas jalan, ISC pun dia suruh mundur ke belakang. Bagi dia luas itu lubang supaya udara lagi banyak. Sebab bila kita on aircon, beban bertambah, minyak bertambah sikit, udara pun kena tambah sikit. Udara siapa jaga? ISC. Jadi itu saja ya. Berapa minit sudah kameramen? 26 minit. Ini saya perkongsian untuk bagian diagram. So kita balik pada persoalan kereta ini. Apa sebenarnya masalah ini kereta? Sebenarnya simple saja masalahnya. Kenapalah orang tu pergi beli PCB board? Masalahnya satu saja. Coba kita tengok. Scan dulu. Ketika saya scan ini kereta, ya, scan dulu. Scan sudah on. Kau buka dulu pressure switch ni. Masalahnya satu saja, yaitu ini jawaban dia. Tidak payahlah kita mau looping, tidak perlulah kita koyak-koyak bawa kasih buka-buka itu semua, tidak perlu. Ya, tidak perlu kita buka. Ya, kita pasang balik. Ini wiring saya buka balik. Wiring ini saya buka balik. Okey. Saya tidak mau dia mengganggu sistem ECU dan masalahnya tadi coba buka dulu ni. Saya gambar. Proses cabut. Okey, sekarang kita tengok on PCB, kunci start. Okey. Okey, kita cabut. Okey, satu orang pergi start kereta. Masalahnya simple saja, yaitu masalah bukan PCB masalah, tapi pressure switch saja masalah, yaitu yang ini. Macam mana saya tahu ini masalah? Kita tengok pressure switch, kita tengok dulu. Okey, sekarang on aircon. Kameramen masuk dalam. Ya, tengok. Okey, ini kita sudah on. Coba ambil tisu. Okey, kita on aircon. Okey. Kita on AC. Okey. Ini abaikan wiring, nanti kita kasih kemas. Okey, jalan jalan tengok. Kompresor jalan. AC tekan. Nombor 1 2 3 pun kita tekan. Tapi kita scan dulu. Kenapa kita tekan AC dan kenapa saya tahu pressure switch saya masalah? Adalah melalui scanner dan juga pengalaman yang kita adalah dipikir logik. Okey, sekarang kita tengok. Enjin semua okey. Sebenarnya enjin dia datang banyak masalah, kita sudah baiki enjinnya. Okey. Tapi kalau okey, kenapa aircon dah jalan? Perlukah saya buat begini lagi? Perlukah saya ganti lagi tu mana tadi tu? Nih, jadi kita tengok masuk sini. Kita tengok, kita masuk sini. Kita tengok data stream. Select all. Kita tengok aircon. Kita tengok aircon, dia cakap. Kita try terus. Dia cakap off. Sedangkan kita sudah on. Tengok, nampak? Aircon condition signal off. Sedangkan kita on ba ni? Kenapa pula PCB scanner cakap off tu? Aircon condition off. Sedangkan aircon on. Ini on tapi sini off. AC pun on, AC. Jadi itulah mungkin alasan kenapa ini orang dia cakap PCB rosak. PCB rosak dan dia wiring begini, dia bypass. Tapi masalahnya kalau dia buat begini, RPM akan jadi drop. Pasal ECU dia tipu. Bila dia tipu itu ECU, jadi masalah. Sudahlah, enjinnya memang ini macam kuda. Banyak masalah wiring. Datang lagi beban baru, tambahlah dia macam kuda. Okey, jadi sudah kita pasang begini, off. Okey, apa? Jadi masalahnya satu saja di kereta, yaitu pressure switch. Aduh. Ini saya masalah pressure switch. Pressure switch yang lama tu ada sini. Okey, mana pressure switch yang lama? Okey, ini saya masalahnya pressure switch dia. Bukan masalah. Mana tu tadi PCB baru yang dia baru beli? PCB yang baru dia beli yang ini. Ini boleh sedekah dengan saya lah.
Ya, lepas ini. Ini dia beli baru. Yang di dalam tu ada satu. Bukan baru lah, maksudnya second juga. Jadi dia minta tukar juga barangkali sebab patah, tidak apalah. Cuma isu yang kita pertikaikan adalah pressure switch ya. Oke, sekarang kita sudah tukar nih pressure switch baru Ini yang dia punya lama. Oke. Dan sekarang gas cukup 100. Dan sekarang kita tengok kita sambung. Dan kita sambung, kita tengok kompresor jalan ke tidak. Dan kita nih. Coba pasang dulu. Coba pasang. Alah, ini tidak jalan. Jalan kompresor? Jalan. Oke, kompresor sudah jalan. Oke, jalan ya kompresor, tengok. Sebab ini pun longgar sudah gara-gara wire masuk. Oke, kita tengok skena apa dia cakap. Terus otomatik jalan tengok apa dia cakap skena. Terus dia bilang on. Coba kita cabut lagi satu kali. Cabut dulu. Tuh tengok off. Jadi kita cabut balik, kita masukkan pelan-pelan saja sebab dia pun sudah reput-reput. Kita nak mau lagi buka-buka lepas ini. Oke, itu sajalah. Jadi masalahnya sekarang adalah pressure switch saja masalahnya. Yaitu rosak. Macam mana kita tahu pressure switch di rosak? Kalau tidak, kita senang saja. Kita ambil ni test plan atau continuity. Oke, kita ambil ni. Alah, terpaksa buka lagi balik Oke, sekarang kita buka pelan-pelan. Kita ambil nih. Kita jepit di barang menggunakan test lamp. Oke, kita buka. Kalau ini pressure switch bagus kita jepit saja di ujung nih. Jepit. Lepas tu kita touching. Kalau dia menyala hijau di sini sebab ini negatif. Masuk. Jadi kalau dia bersambung mesti keluar negatif. Sebab tengok. Kalau dia keluar begini maknanya pressure switch oke. Kita tekan. Jangan tekan apa-apa, touching saja. Pressure switch oke. Nampak? Tak payah kasih di lampu. Kasih mati dia. Nampak terangkan? Hijau. Oke. Jadi nampak? Satu lagi cara mau tahu pressure switch dia. Kalau yang dah oke, dia tidak menyala nih. Ini kalau kita letak begini, yang tadi nih, yang lama punya, kita tengok oleh karena sudah di luar. Tengok kompresor setelah on, pressure switch signal pun jadi on balik. Oke. Jadi kita akan uji ini kereta pressure switch dengan cara kita tiup angin. Angin ini konon-konon tekanan apa nama? Gas. Jadi sekarang ini kita ada klip buaya nih. Kita just jepit saya di om, kita bawa pergi om sini. Oke. Cari yang bunyi bip. Oke, sini. Kasih sambung. Itu ada bunyi bila dia ada nilai tu, bipnya okey lah tu. Tuh bunyi bip. Jadi sekarang kita letak sini. Okey, satu orang akan tiup. Sana tiup supaya bising. Nanti dah dengar tu bunyi bip. Okey, kita jepit. Positif, negatif, tak kisah mana-mana pun boleh. Okey, kita perhatikan di sini. Dan dia kompresor tu dia akan tiup muncung dia. Tuh dia akan tiup, itu konon-konon ada gas lah. Itu gas tu angin dia tu. Oke, kita akan tiup. Di situ. Sekarang dia tidak hidup. Tengok kosong. Tiada bunyi bip. Sepatutnya dia ada bip. Tiada kosong. Kita tengok pressure switch kereta lain. Yang oke. Kita tengok pressure switch kereta lain. Coba kita trace ini mana tahu oke. Mana tahu oke kan? Kita try lah mana-mana pun oke juga. Ada tes yang ini. Kita coba yang ini kereta lain mana tahu dia oke, boleh membantu kita. Yang ini sudah rosak, tiada bacaan Tiada bacaan. Kalau ada bacaan dia akan keluar nombor dan ada bunyi bip. Kita try pula itu pun second juga. Mungkinlah boleh hidup ke apa, kita try. Kita try. Ada nilai. Ada bunyi Coba. Tu bunyi. Bunyi ada nilai perubahan. Alas sekejap mati. Off dulu. Bawa pergi om, cari select bagian. Sedap. Ini om yang ada tanda bunyi bip tu. Okey. Okey, satu kali lagi. Tengok nilai.
Okey. Kita uji lagi satu kali yang ini. Tes. Sama aja nih. Oke, kita tengok oke kah tidak? Ni. Ada tiada bunyi ya, kosong. Tiada bunyi. Statik ya, tiada perubahan. Oke, itu saja kita punya perkongsian. Masalah kereta ni aja masalah pressure switch dan kompresor. Itu saja, dan relay masalah dia longgar sini relaynya. Kita try relay tadi. Coba tengok relay yang asal. Oke, kita try relaynya tadi. Ini. So dia ada longgar sedikit sini, jadi gara-gara dia kasih masuk itu wire tadi. Mana wire yang dia direct tadi looping? Ini dia punya wire. Ini wire tadi besar, kembang lagi keras, jadi dia rosakkan gigi. Jadi pasalah kita cari lagi idea ni supaya dia ni lah. Oke. So dia biar begitulah. Jadi sekarang dia on sudah, relay pun longgar-longgar sudah gara-gara wire dan direct. Jadi kesimpulannya dari cerita ini adalah hanya masalah pressure switch saja, yaitu pressure switch nih. Kompresor sekarang sudah on. Alhamdulillah, kereta pun steady. Tengok RPM dalam, ada lagi turun naik ke RPM. Tiada masalah sudah. Jadi itu sajalah kita punya perkongsian hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya lah. Jadi itu sajalah. Cuma kereta ni kasihan ini owner, sebab kereta ini sebenarnya sistem hitam. Tidak tahu kenapa dia tukar juga, tapi dia tidak tukar total. Jadi kompresor dia pun boleh-boleh juga lah. Ya. Kita tengok dia relay pun masalah. Jadi itulah setakat ini. Itu saja perkongsian pada hari ini. Kita punya kompresor macam keadaan jalan, keadaan tidak jalan. Coba flash sana. Jalan sudah. So dia punya bacaan pun 50. Boleh-bolehlah dia pakai. Ya. Jadi semoga ada manfaatnya lah. Kita tengok sini pula. Ini kita tengok, kameramen masuk sini. Aircon kompresor dia masalah. Sistem dia hitam sebenarnya ini kereta. Oke, dia hitam, dapatlah 10 juta tutup. Jadi sekarang dapat 10. Kalau kita nampak ni kereta dapat 10 ke apa ni, berapa ni? Dekat 10 lah. Tapi terus terang sistem dia hitam lah. Ini cerita lain lah sebab dia ganti ini. Sekarang kita cuma cerita pasal wiring, kenapa dia kasih direct. Dan kita tengok dia okey juga. Jadi tadi penuh lagi memori telefon. Aduh, kasihan telefon kita ni. Okey, sekarang bacaan mencecah dekat 10. Tapi terus terang ini kereta tidak tahu berapa panjang umur dia. Sebab kereta ni sistem dia hitam. Dia ada ganti kompresor, kondenser, tapi pipe yang hitam tu dia tidak cek. Kita cuci tadi pakai ini hitam. Tapi saya kasih tahu orang tu pakai sampai kondem lah. Yang penting tugas kita sekarang ini kita sudah selesaikan mengikut sistem sudah. Tidak payah sambung-sambung wire yang macam tadi itu. So insyaAllah itu saja yang kita tolong hari ini. Jadi sekiranya video ini bagus, ada manfaatnya, bolehlah kasih like, subscribe ataupun share. Minta maaf, minta ampun sekali kepada subscriber lama ataupun yang terjumpa channel ini. Terlalu panjang semata-mata kerana insyaAllah ikhlas menyampaikan ilmu yang serba kekurangan ini. Sebab saya macam agak sedih bila orang buat ekor dia bypass macam tu, boleh menyebabkan isu akan rosak. Jadi itu saja, sekian. Harap video ini baik. Bolehlah kasih share dengan kawan-kawan. Jangan kasih direct itu aircon. Kalau dia rosak itu sensor, gantilah sensor. Jangan kasih direct macam tadi inilah. Okey, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.